Naturalmente den e regalo di e special Carnival Edition e cantantenan awanochi a duna un dedicacion special na Claudius Phillips cu a wordo tambe awe. Mi kier a cuminsa cu e tumbera cu a logra di gana Muher na Poder! Nuki! Con ta cu bo? Bon nochi. Como a haci feeling di ta riba stage awe nochi? Dushi, dushi y sigur cu e legendario E set di legendario ku mi a haña mi tin ku toka honor pa kompartí e senario kuné sigur sigur hopi Mirando mirando ku karnaval a kuminsá awe bo a wòrdu selekshoná e ta un feeling espesial? Sigur ku si, m'a lanta yen smak awe. Ok ok pa loke ta karnaval mes tin kosnan nobo na kaminda? Wèl manera semper sigur ku si. Alright anuncia un saludo kordial na e pueblo di Aruba pa karnaval. 61. Sigur ku si. Wèl, bon nochi na tur e televidentenan i sigur bon bini na nos evenemento grandi, grandioso i bon bini na Aruba su di 61 aña di karnaval. Nos ta kla p'e i sigur ku si nos ta bai aportá manera semper pa engrandesé nos dushi karnaval. Tur kos bon, yen di smak. Danki, sigur. Eso, de smak es raak. De smak es raak. Esaki ta naturalmente nos amigo Mike Oliva Campo con ta cubo brother. Oh bon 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 great contento. Ma wabo cu hopi dedicacion riba stage dedica na bo tutor. Sigur cu si sigur cu si. Pa mi bon nochi tur e televidentenan tambe bon nochi na bo persona Ruben Geraldine tambe cu boso tremendo programa. Ey ata nos aki the legend the night of the legends man anto ki miho manera pa duna tributo na tres tremendo persona y den nos caso nos ta dunando na esun cu a a yuda nos desaroyá nos kareranan musikal. Ami sigur ku si. Anto no tin mihó manera, no tin binti palabra pa splika, bo sa no. Anto e ta un great feeling ku ku mi por ta parti di e tributo aki. Ora Kevin a yama mi, actually e ta mi ta e promé guy ku el a yama. Anto mi a bis'é, mi ni llega e kai papia, mi di sè, mi t'ei di mes, mesora. Dus mi no por keda for di e kos aki paso. E tabata gewoon tremendo mirando E variashon di músika, e variashon di kantantenan, e ritmo ku tabata konstant, mi ta spera ku aki wòrdu grabá, pasobra e no mag di bai pèrdí. E nan bo tin ku papia ku e producernan, Kevin ku ku Hildward den e kaso aki, nan dos a hinka e kos den otro, anto huntu ku otro músikonan den e kaso aki ku a yuda ku par di piesanan pa nos por a hinka nan den otro. I dos anochi di training i nos a nos a mand'é, dus el a bai bon. Mi kier a djes tuma e chèns aki tambe pa bisa bo, Claudius, thank you for all the years, thank you for all the mentorship and congrats, you deserve it. You are the king of kings. Thank you man. All the Thank you best. Abo Ruben. Bueno mi tin tambe hunto cu mi well she's in Esaki ta Lady V. Lady con ta cu bo? Mi ta bon bon bon. Mi ta sigur cu abo tambe ta tin e mesun feeling tabata riba stage den un tributo tan especial na Claudius Philips. Sí, e tabata hopi leuk. Bo sa e ta un e tabata hopi duro sí, pasobra e tur kos a bai manera hopi lihé en mi tabata yuda pone hende kanta, pasobra nos mes mester a toka tin ku toka awenochi, pidi òf pero ayi nos ta lat kaba, nos tin ku bisa na Hard Rock. Dus e ora ei e ta un tiki purá anto nos mester a tòg kai aden anto ya. Bo sa e konan kaba despues tin hasié lihé pa e bai lihé pa e bai bon. Kiko tin e konan nobo pa bo pa e karnaval aki? Kiko tin? Ainda mi ta celebra awe anto mayan ta bay den Pasco. Ah ok, Pasco first, Christmas, then e carnaval di 2015? Den nos ta wak. Mi ta eigenlijk mi ta zorg pa mi yuda Royal manera semper. E parti musico mi no ta den e aña kinan. Mi ta keda na sideline ta coach esunnan cu si ke bay. Exito dushi, tur cos bon. Danki. Esey ta Lady V and the Forever King. E guy the Forever King. Anto he is going bananas, I'm Oh, going yes. bananas. Huh? Comenzar Ruben, bon nochi, bon nochi. Tawa lambo. Bananas and we going power on. Con ta tu? Hey, hopi bon Ruben, bo sa pa mi anochi ta un anochi hopi grandi. Loke ban bisa loke e organisacion ke hasi ku mi tende di e muraya pa buta tur e grandinan, den tur e aspecto loke ta carnaval, wow, ta algo Hopi, hopi great. Y e conechi ta ora, ora Kevin a yama mi, Kevin a yama mi sa mi, hey, listen, I need your voice. I say, anytime. Okay. El a bisa mi pakico tabata e tributo na Claudius Felix, pakico bo sa ki ta e co great. Esey tabata e artista cu semper mi a admira ora mi a cuminsa canta mi prome calypso, ta Claudius. Wow, fantastico. En Aruba a planning to stay, ta el a yuda mi. Anto cuando, kico tabata e titulo di e cancion ey? En Aruba a planning to stay. Asina Ok. yam'é, yeah. Wow. Y esey ta hopi aña pasá caba si? Esey, esey manera tabata yera. Kico tin p'e carnaval nobo aki pa bo? Bon, nos ta preparando, preparando caba tiki tiki, mi ta bezig cu loke ta e tumba, scribiendo e tumba caba, loke ta e otro co tambe, mi ta tiki tiki na pinchi en pinchi kinana. Pero ya, bo mester semper tin e temporada cu ta net einan, cu por cierto mi tin un grabacion pendiente tambe cu un grupo cu ta un de duronan di Aruba di tur tempo den temporada di loke ta Pasco tambe, no? Ok. Bon saludo cordial naturalmente den edicion special di Carnaval den e regalo. Bon, un danki mi bisa special di berdad un danki na e organisacion di di Smaak awor aki cu tin e Carnaval den su man te awor aki. Un danki tambe na Kevin cu a invita mi. E pueblo cu ta enanan, ey, listen, spacia sano. Ban disfruta di loke ta bini pasobra manera ta bisa carnaval no por para no por kibra zomaar no ta bay no no ta bay. Paso si kibra nos ta bay bira banana banana. Bo ta como ne tin un komi no kier a bisa pero nan ke meni si bo no sa sak bo no tin smak ayo. Finalmente den e parti musical mi a tuma anto mi tin ku kombersa ku e persona ku tabata enkarga pa traha e laga mi yam'el den fotografia e collage aki ku ta E potpourri aki musical ku awor traha, skirbí, areglá dor di Kevin James. Kev, kon ta ku bo? Ami ta bon, pero no ta tur. Nos tabatin e príncipe tambe ku tabata ku nos, Hilbert Cruz. E ta mi idea ku su idea pa nos por a duna un tribute i kuminsá ku e Legend Festival kinan. I ora nos a yama tur mi amigunan, bo sa, pa bin yuda mi. Anto nos ta kohe tur e reinan. Esei tabata e idea, un rei ta duna honor na e rei di rei. Dus, esei tabata e meta. Anto, mi a komprendé for di nan ku kada un di nan na momento ku bo a yama nan, promé ku bo a kaba di bisa, nan bisa bo, Sí, we are on. Ora nan a tende mi idea, kiko mi tabata tin en mente, tur hende tabata on kuné. Pasá e ta algu ku bo no por bisa. Claudius ta un guy ku bo por bisa tur di nos a nase dor di dje. Dus, pasá e tabata un honor pa nos por kuminsá i kada aña nos ta bai kohe un legend, pasobra nos tin hopi legends ku nos por honor. Mirando e ambiente pa bo den e kaso aki, abo ku Hildward a trah'é, aregl'é, pon'é huntu? Sí, wèl, nos nos spend basta tempu ariba dje. E no tabata fásil pasobra e ta kua kantika bo ta bai eskohé. Anto, bo sa, nos a bai den studio, nos a keda traha, traha, traha. Nos a bisa, ok, bo sa kiko, nos ta bai pone un kos di mas o menos un binti minüt, anto pone den otro, anto esaki ta e resultado ku ta tin. Dus. Awor, esaki ta bai wòrdu grabá? E ta bai studio kuné? Mi ta bai graba, mi tin ku pidi Claudius promé, promé ku e sumi. Esei ta na moda. Pero mi ta kere Claudius no lo tin problema ku esei, pasobra at the end lo ta bai tap'é. Mi ta kere esaki ta algu un komienso di smak ku bo sa ku mi ta smak. Hopi smak. Mi ta smak bon tambe. Anto mi ta kere ku nos lo hasi esaki pa e tribute na smak mes ku ta e inicio di nos programa. Awel Kev djaki banda hopi exito. Un tremendo carnaval season di bon di awe en adelante ku incluyendo Christmas den nos edicion special di carnaval den e regalo bo saludo cordial na e pueblo di Aruba y bisa nan stand by pa The Royal Group. Hey, Royal is always there, maar King Royal ta kinan caba, bo mes sa. No, pero mi cree pesnan bosan disfruta, bon Pascu, keda pendiente di e programa di Smaak, pasobra e koki ta smaak bon. Anto, mi ta bisa bo cu Aruba is one happy island y e temporada a cabi cuminsa. Dus nos tin Pascu, nos ta cool down un rato, aña nobo, Dante ta dal, despues esey ta fakkel, anto den ambiente. Exito, eh? Thank you, baas. Alright. Mi ta bay continua, mi ta bay busca Sherry pa asina por duna bo un tiki mas di loke ta tuma lugar den e carnaval awe nochi akinan den e Carnival Village.